Est-ce que vous avez déjà vu des oiseaux avec un GPS? On est d'accord que dans la vraie vie, c'est plutôt rare. Mais alors, comment les oiseaux migrent-ils et comment arrivent-ils à se repérer? Eh bien, c'est simple, ils ont une boussole. Bon, c'est plus subtil que ça, cette boussole, elle est dans leurs yeux, plus précisément sur leur rétine. Pour jouer ce rôle de boussole, les oiseaux possèdent donc sur leur rétine des protéines nommées cryptochrome 4. Pour simplifier, on peut l'assimiler à un Lego par exemple. Pour que cette protéine s'active, il faut deux ingrédients. Le premier ingrédient est la direction du champ magnétique de la Terre. Le fait de recevoir ces champs magnétiques et de les analyser est appelé magnétoréception. C'est d'ailleurs un sens que même nous, les humains, nous avons. Et le second ingrédient nécessaire est la lumière. Donc, sous l'action de ces deux ingrédients, cette protéine va donner deux molécules appelées radicaux libres. Pourquoi deux? Car ces radicaux libres peuvent prendre deux formes différentes selon leur état quantique, c'est-à-dire selon l'état de leurs électrons. Ces deux formes seront alors appelées état singulé ou état triplé. Donc, si on résume, la lumière et la direction du champ magnétique viennent titiller une protéine dans l'œil des oiseaux. D'accord, c'est bien beau, mais comment ces deux radicaux libres peuvent aider les oiseaux à se repérer? Les oiseaux vont se repérer en fonction de la quantité respective de ces deux produits. Si l'un est plus produit que l'autre, l'oiseau va savoir s'il est plus au nord ou plus au sud et ainsi adapter sa direction à sa destination. Pour découvrir tout ça, des chercheurs, chimistes et biologistes ont fait subir plusieurs tests au cryptochrome 4 en l'extrayant et en le purifiant de la rétine des oiseaux. Puis, ils l'ont soumis à différents champs magnétiques, par exemple, ou à d'autres expériences. Ils ont aussi comparé cette protéine à celle venant d'un oiseau non migrateur, et ont vu que cette dernière était beaucoup moins magnétosensible que l'autre. En effet, les oiseaux non migrateurs, eux, n'ont pas besoin de se repérer grâce au champ magnétique. Mais, malgré toutes ces expériences et ces découvertes, beaucoup de zones restent encore floues, et d'autres études doivent être faites, comme par exemple pour savoir comment est-ce que les oiseaux font pour migrer la nuit, et donc se repérer, sans un ingrédient principal dans cette découverte, la lumière.